Amerika Qoşma Ştatları Ukraina ve Suriye boyunca paket añlaşmalarınıñ olması yol bermez. Buña telefon subetinde Ukraina prezidentini Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi işandırdı. Bu aqta devlet başınıñ matbuat hızmetinde bildireler. Reks Tillerson qayd etkeni kibi, Aq Evde Ukraina topraq bütünligine qol tutalar ve Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesine israr eteler. İlk nevbette, ateşniñ toqtatuvı aqqında. Petro Poroşenko, öz nevbetinde, Vaşington ve Kiyev bugün birlikte demokratik qıymetlerini qururğanı aqqında bildire, şunıñ içün Rusiyege qarşı cezalarınıñ Ukraina topraq bütünliginiñ tamamınen pekitilmesine qadar saqlanması lâzim. Subetdeşler Amerika devlet kâtibiniñ aprel on ekisinde Moskva ziyaretinden soñ mesleatlarğa devam etmege añlaştı.